A video kethekdun long ateng akam achoklem abang anut kaprek si kedip athoi theke arnisi ma arnisi ke klangvekji pu. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame adap keme akardom. Lapen atumni a video pen tame nelitum nangpu mati, mo la, a video nangklang lote, ako next a video upload thupo pu hem, amatsi non abang ke next a video upload thupo yo. La kedip athoi theke arnisi ma arnisi ke klangvekji pu bang sarlamthe pu ahok ke ahok dei. Lasi non abang e klang-etlo dei. Lasi nanglitum ta nanglangdun non, lapen nelitum ta lang-ikpo dei. Langrapet nang. Langrapet nang. Tangte lang-ik nang dei ho. Nalo. Langrapet mane arjurapet nang. Arjurapet nang ma langrapet nang dei. Tangte nanglangdun-ik dei, pangcheng-ik nang. To, binong-et alam abang ke he. Labangso la tuve le areng keso atum. Laso atum aphan abang ke hala kadokave aphan nangchini ta inut aphan abang ke chini, areng keso aphan chini, ta laphan kachini abang ke hala apinu do alang pen room dorapet. Labangso apinu abang ke isi hini asong along si keklem dundun, amatsi lapen chingkiver chethanver. Lapen alang pen kachetong along dolo. Lapen kedamtang apor ahut kachetong abang ke la CM bungalow along alangtum ta, kene CM sar nangchetong dam abang ke neli tame kaprek asai aphan kedam, hadak kachetong do. Pen dak kachingki kachethan lason dolo lapen hala labang ke, pine, abong lason asopi position ke nangthan he. Abong asopi lason la lo lapuson chingki, anke alangtum abang kesung abang ke nelitum along gas ta avedet. Lason lason. Amat ke lason ni abang lason lo, amatsi neli an chodamver atum hedi laso dak la Birla along do, an chodamver si neli laso adung si latum mokha room do. Ma nangphan an kecho nangthekdun longlong pu ya he. Kalang kodak lo pu, hadak nelitum laso adung si do ke pu, pu. Neli ta neli non along si neli an chodam pu pu. Kalang ma nelitum la gas ave an pacho montha pu, halaso ta neli an pacho pon nang. Ke number ke dokok lo tema, anke aphi pine isi hini kerap ta nangchohang hang lang. Dalam asopo a-birthday pu ta suri ning param tha, hala abang param thekthedetlo. Lapen pine net pack nangthap thap pu, hala apinu alam dei la, hala kong-er abang, hala so arso abang alam kali. Kalang, kalang. Amatsi lason nang kechingki, lason ta chingki longlong. Lapen pine pelang kethap pi lason ta do. Lake, anke nithom aphrang tame dak neli an cho tame labangso abang pi han chetong. Anke chingki chetong, dia tame sana bo ya, kadokave ya, pu alam chingki lang. Lason. Amat tumi alam abang ke lason lo, neli abang ke, neli jirpo Rangmukrang Rongphar pu nangtum chini tahai. Chini, labangso chini. Rangmukrang Rongphar pen nelitum ke Taralangso along juibom. Amat, 8:30 apor along nelitum la Taralangso along, la pilo kepu ta ho, are Tiny House Cafe pu along si nangbar lo. Ara arlo ta lamthe dak pensi nelitum nangbar tovar along hedi. Amat lapu vanglo, amatsi. Latum pen ta la, tum ta status ni kachibi lason do, number dokok lo tema. Ala, ala. Amat koson lo pu, amat bisen nangbo ya, nangtum pulo. Itum aphan ta, lason itum ke dambom ya, nangji pon tha lapu achar lo he. Amat, chok, pulo amat itum abang ta, dak lapu Birla pensi kedam tema, amat ladak, alangtum tame banghini nangkethap dunlo, ne pen Rangmukrang lo, itum abang ta. Amat itum abang lapu dambom, dambom lo, lapu, hala 5 mile, 6 mile, asai nangsi damlo. Amat alomso pen dak, room arlo pen, phone nanglelo, isi aphone. Isi aphone nangle abang lason lo, hala ajirpi atum aphan si nang-call he. Ajirpi atum aphan si nang-call lo lapak. Laso alayar atum aphan. Vangtha, vangtha nama vangtha. Amat vangtha pulo. Ako itum ta akam ta do, kaprek akam do. Amatsi, chok ante, damnang ante kedam nangpo, amatsi ta vanlo dak amat isun dayang tuklo, tovar along. Birla along pasun dayang tuklo. Amat nelitum abang ke, Taralangso chedamjuilo. Anke Taralangso chedamjui pen abang ke alomso pen phone nang-call lo, nephan la phone nang-call lo. Kaike nemen nanghang he. Tame, tut abang ke nemen nanghang lo. Mukrang. Mukrang. Kola, dak vangtha. La Mukrang abang hala non hala so, asopi lo ma nang, nanglimen nangkehang abang ke. Oh, kalang, kalang la. Asopi abang lo, asopi. La, hala apinu abang lelo, asopi abang lo. Asopi abang si nanghang lo he. Mukrang, dak vangtha pu. O pi pulo ho pine kam ma pu dam. Kali vangtha he pusi nangpulo laso ahut, mana kada komat nelitum kangsai atum dobom, mana atum rai mana atum dobom. Dobom. Laso video lo non nelitum theklong hedi. Lalo nelitum ta laso video si theklonglo. Dak eson hedi hedi, arjudun longlo amatsi. Video keklang along, Facebook along, comment along kipudun ke hala ketheng abang ke apinu lo pu. Ante kopi akaron pensi kethenglo je alang ta chinilo, apinu ta, apinu pensi hala kehai Mukrang Bey ke-et ke kachechini. Oh, pu kachechini voiphit. Pu voiphit le. Si lahan ke chinine pu chinidet aphi ta aro kethengthu aret lo. Kethengthu aret lo. Lake di isi pen mathadamlo pulote hala akehai Mukrang Bey ke-et aphan kapaphosaiji akam si lake itum ke keklem. A video ason lo di. Non, lake ho. Isi la lamklar a video lapen non la recording lahai, mathadam-et audio lahai arju-etlo pulo tangte he. Lake isi kapaphosai a plan lake. Aho. Alam abangke apinu ta chinije, lapen ke chechinine, ne pensi chechini, ne han ke lason ta nangrap, MB nangthapthap pu non he ta ladak voice along ta arjudun longlo di, nanglitum ta arjudun long hurlo. Lahai pen mathadam-et pulote di lake free plan lo lake. Kalang lo. Kapaphosai, mane anong no kejoi aphansi latum ke kam keklemlo lake. Lasonsi lo dak vangtha Mukrang. Pi apotlo ho pu. Akam dote nangthan ho pu lo, phone pen nangthan ho, neke kaprek kam dolang ke ho pu. Kali vangle vangtha. Alam ta pidong nangpathanthe-detlo ne, chinine-detlo ne ta. Vangtha pu, ma, neke kam dote ho kaprek. Amat ke, jula Mirmili nangkehang pu he. Yo, Mirmili nangkehang pu. Oh, anke Mirmili aphan ke neke chinine. Anke Mirmili ke pamo hala phone call dun, itum dambom le phone call dun he. Hem vang oi pure, adak room vangtha, ya pule phone call, sir phone call, halaso Mirmili lo. Kalang, kalang. Mirmili nangkehang pu, Mirmili neke chinine ke pukok lo he. Ante vangtha pu amat, neke un-e ti ho, kam do ho, pine kam dote phone nangthan oi pule he. Lalo. Amat laso abang amat ke aphi phone nangkatpetlo bikok. Kalang. Anke laso ahut abang si, hala atum akachingsai alam abang ne chinidunde, kopine latum dak kedam tak, kopine akaprek alam do tahai. Doji ako alam ta klangji he mo, aphi ke jo abang klang tahai. Lalo, lalo. Atum aphan kopine akangsai dolo. Doji. Amat laso ahut nang non hedong komat belo kejui dam, komatlo nangthondun, laso alam lo he. Oh, lalo. Te call tha pu. Amat ke laso te call tha abang ke non hedong thondun ke Mukrang Bey ke-et pinaklo. Lalo. Anke ke call ta Mukrang Bey ke-et aphan pinaklo. Lalo, lalo. Anke neke chepatudedet Mukrang Bey ke-et ke. Nangli men pu klangthu donglo. Ne men klang donglo amat. Amat si Mukrang Bey ke-et pensi labangso a-osopi aning chedok lasonsi non monit atum kejap lo he. Lalo. Abinong era lama ke lak kali. Lalo. Tingki ta tingki ke, ako kachini binong ta ningkal apinu pen labangso a-osopi an chinilo. Tame ko-an ma alang pen chini, apinu pen chini. Ako apinu abang ke hala song along keklem kadokave lapen karena ne along keklem dam tame chetongver masi. Lapen laso osopi ke netum along adha ghonta bak si do nangkejuidun. Lata motor along itham to ninglu ta kali. Hala Rangmukrang Rongphar pen atum dam rapet. Kalang. Lalo. Amat laso apotsi rat along kedam thekdak lo he. Lapen isi alam abang lahelo. Hala video record bom ahut neli pen chingkilo tema. Chingki bom ahut. Hala neli kachingki bom ahut abang. Hala neli men ta klangdetlo hadak video along. Hala video recording atum abang. Neliphan lamthe isi an kenar juning apotlo. Lalo, lalo, lalo. Nangli men dokok, lasi nangli labangso video den atum post te nangli men ta dunji pu. Lasi labangso alam ahok ma ahok he ma. Ma la. Ahok lo, akehai pu alam setame hedi, dak abang eson abang arju nanglang apotlo di, akehai aphan seta he. Arju ning apotlo, sap ovet alam sap ovet seta pu. Bang ta amethang hala amen phopon rok lo mati di bang ta. Aman apeng chinghon duk mati. Jongsi ahok kali lote pu alam le he. Ma laso apot pidetda chok ma la lamthe isi kenar juning apotlo. Lasi lo sir, non ta nangli ning oi ri he. Laso video theklongsi nelitum ta chubai bo pu la chijor pudun pu chethan prai, nut bai ni pen chethan masi la chenang call rai lo he jo. Kalang lo, nanglitum det lo, nelitum don rap pen chenglo kadokave ta son sedang karju le he. Lasi hala video kepost atum ta, alangtum kopi tong kangsai ne, komat tong kangsai ne labang non klardak longle lang neli ta, charli bomlo. Ila. Seta alangtum kangsai along, neliphan nang call lo tema, nang call lo mesen lo, neli ta chethakdunlo, neli phone che call chingkidun halai kadokave theklonglo. Tame neli men dokok pen laso pidet pen lo pulote, neli men ta dunji pu thangbak ave. Laso abang nangtum, alangtum lamthe isi ke nephan arju ning apotlo. Ya laso apot aputhak nangli. Nang men dokok, laso alam ahok ma ahok he ma, ma nangli kopine dak kacherapdun atum ma labang ke arju ning apotlo tema. La, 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 la. Alam abang ke labangso osomar atum aphan nelitum thappon. Thappon mane latum aphan det pu alam kali, Mukrang Bey ke-et along ke, ma neli along det kalilo. Nelitum pen ke neli lapu mane aphan ingki kedet, mane aphan thappon te det alam dopikpik, la-an kacheso tangho, lapu tangho, alam dothekpikpik. Lasi komane jongsi lason pute nelitum ke latum aphan det pu alam kali kadokave mane kachethapdun tangho, pine kedam rap buri ketu u nelitum along ke. Aphrang pen lason pu pine ne kachechini lapu ke thangta ave bo sir. Kachechini pu ke thangta avelo. Kachechini pu ke la pinu pen haladak pine along anchotlo kachechini ke. Ladi. La anchotlo lapen ke latum ke. Nelong nangkejuidun pu ta thangta avelo la. Tuve ajo la alomso apor. Oke, nangliphan laso apor moi thondunlo, ma nangli men abang ko so. Kechokche abang ke adim krang be, chokche abang ke aning keme abang lo. Lalo. Aning keme pen hala kethap pon lapen nangpajui pon tha pu. Nangjuidun noi pu, la helo kipu pulo, lasi kechokche lo Mukrang Bey ke ade. Monit atum hedi ka kemesen akam keklem atum aphan lo pulote la honthedun lok atum ke dopik lo. Lapen la keheno dak atum aphan lo pulote kenepji ta sungpik. La kemesen sen atum aphan lo pulote kenep ta prapik. Oh, nang, nangphan non last kejui, last kejui homoi abang nang last kejui. Last kejui lapen last mate lo puri chingki laso bisar lo bon. Last damjui bon. Laso la last along ma mati ko nang call, nang call te ma. Mati ta chipudun lo he, nang call lo pe. Pini akam ma ya nanghang. Tam ini ke nanghang kaprek kedam de ji ke mati. Lalo, lalo, lalo. Amatsi netum abang ta neta kam dokok he. Ama aphi akam yang tang de keder ta dam dam palo. Tame aphi ang do nang call, nang call si serial. Kalang di. Amat ke ya kalilo bon pusi kematha. Kapajut ke bang lason ayat atap ke video along klang hamlo lasi mama video kathai atum setame neliphan ane ma laso apot pini ma pinon ke matha chet ni apot. Ama. Neli bang ta neli men bang klang untan. Abinong era lamang ya lalo. Mate laso ke call aku dalam bang klangdun ro lahelo. Lalo, lalo, lalo. Lasi neli bang ke non ta la kodak ma tuvi alam ki keklang adim he. Laso adim along masi neli ke dak si do non ta. Bilang jilo. La Birla along masi dolo dak masi press meet ke dolo. Nangli ta busy mene, jan mene, nangli, nelitum nang call nangpasiksak dun thudet lo. Tangte, tangte, tangte. Amat la direct lapu lapu pu ta heno dari si ta, lalo. Inut anangli ta inut chethang klong arleng pina. Lalo, laso ajoine si, komane jongsi nangchupu. Komane jongsi lason pini tha, lason balance nangthapi tha pura thapi pedet ko kacheso. Mane message ingpu pedet ta cheso pu, mane jari nangthap pura nangji mon tha pura ji pon pedet ta. Bol an level. Laso ahormu dodo mati di yo. Lalo, lalo. Amat la adhok ahormu abang ke matha. Ta mathalo, seta adhok ahormu ke la ason seji bon pu ta kamatha pen pen amatsi. Tuve abang ke neli pen la Rang Mukrang banghini abang. Judamlo, edengan judamlo, nangthonkoklo, laso alam abang klangputlo. Lasi latum along arlo, alangtum aphan ketheng kechok, kopine alam abang ke kaprek alam doji, labang arti kit alam doji. Doji bon sa. Labang tarlip te, tarlip te klangpo. Ketheng lahai video ta do-et, mati. Oh, lahai ta upload thu-et mati. Anke social media along ke share dum ta, monit keme ta do, kheno ta do, tang pu-ik thit lo ke ho. Kalang, kalang. Amat pamo hala, pini he, hala. Aosopi apai abang ke la neli men klanglo, mane chingkilo he, nang call lo, la neli number rilo arokom. Amat chingkilonglo, chingkilong ateng pulo tangte amat neli ta arjudun lang. Te ahok ta laso Aosopi ke arta ke ko-an bak lelo pu ta arjudun lang neli. Amat ningkan 18 ta lele lang pusi pu. Masi bang ta kamatha si oi lapu pulote penang social media along ta klanglo. Lakai son la. Neli abang ke, neli ahin pen abang ke neli ke clear lo he, hala sut alomso. Dak adha ghonta angbong laso neli along gari nangthapdundet. Pen nangthondun, la cholo neli along pen abang ke. Ta laso pen anpar ta neli halaso Aosopi ta kamathadun susen karjudun sulang, lapu ya la ya. Amatsi non hedi final alam abang, lapulo, netum karjudun ateng mate a video kethekdun long ateng. Lason lo. Te hala akam achoklem abang anut kaprek. Lapen la kephodun anut kaprek lapu alim adi. Abang, pachingdat abang kaprek aphan. Netum kethekdun long ateng mate karjudun long ateng pulo tangte lapulo. Lapen rat atum kopi tong mathadun ne labang chinedetlo di. Non ephrang abangji klangji apo lasi to mo non ephrang tame a video upload thubom mi lasi chetong ma chetong thunang de. Chalo, bye bye. Bye bye. Kardom.